ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kamiunay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Imawag ka din nila kay mau anak ka. Kumusta ka nun ngay? Imawagan tatang. Ado ka no ngamin ti trabaho da kadagiti kalabas nga aldaw. Iso asaan ang nakaawag. Nasaya at no kasta. Ay na, makapadanag no kastya asaan nga umawawag. Wen nga rod tatang. Ngam kaasi ti Diyos, nasaya at mati kasasaad na ijay. Ay wen gayam, nagpawit ka no ni ti kwarta. Inakto alaan inton madamdama tatang. Agdiretso akto muton agumatang kadagiti kasapulan tayo diti balay. Sige anak ko, aganad ka. Ay wan, apay no itugot mo ni nanang mo tapno adda kadwam. Sa kunti mga sikaso itaapo ka. Saanan tatang, ang mga numabannog ni nanang. Agbati kayo laangan diti balay. Amangan ngamin numaladawak, ta dumagasak man iti paggatangan ti kurtina. Sukatak man dagiti kurtina tayo, tani. Kasladaan mo't aminan. Ay na, mayra anak ko. Napintas pa'y laang mo't dagiti kurtina. Mabalin pa'y dagita. Saan ka agastos? Dagiti laang importante ti gatangam. Agurnong kakikday. Wen ka di tatang. Di kay madanagan. Talaga adagiti laang kasapulan tayo ti gatangek. Hello, Robert, lakay. Hello, bakit? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat. Si Kangay. Kastoy, medyo nabannog. Amamutan di trabaho ti driver. Medyo narigat. At ang amin tin-deliver mi ti construction site. Anadam tabagim lakay. Wen. Oh, naalam ka din dyan pauit ka kwarta? Wen gayam. Ada ko may bagakkan ka. Kaya't ko kumapaikan iti tiles di kusina tayo. Tapno na pintas mo't akitaan Apay Mayra, daan ka di unayin ti datar na? Saan pa'y mo't kit di? Napinpintas mo't laang no masukatanan. Madagan ka day ta Ang no mabalin, agurnong ka kuma. Tadi tayo mo nagnanayon nga daak ditoy. May mayat mo't lang no ada urnong ta, bakit? Tapno ada para emergency tayo. Di kagdanag, agurnungak to. Kaya't ko lang mo't apapintasan to'y balay. Tapno maragsakan ka mo't aing ton agawid ka. Sige nga rod, bakit? Adakan ka day ta. Alang nga rodan, umawag ak tumanan. Sige nga rod lakay. Bye! Tatang, mapanyon to man ayaban ni Nardo. Paaramid ko kumandya tiles ti kusina. Nay, talaga ka di apat tiles mo ti kusina tayo, Mayra? Wen nga agpaiso anak ko. Nagmayat pa'y mo't dya datar na. Napintas pa'y laang. Nga rod Sukatanon nanang tapno na pinpintas. Kakaiso na nagpawit ni Robert iti kwarta. Isong adda mausar tayo. Imbagam ka di ka ni Robert dahi ta aplanaw. Wen tatang, imanugot mo't. Amumot adida ka mabalin apagkadkadan di asawa anak ko. Un nga raw. Isasang ka ibagakan ka nga agurnong ka, Mayra. Apay, namnamaam ngagnanayon di asawa mo di saudek. Tatang. Ay, apaw. Palpalagi pandakalaang anak ko. Di mo ko matagidaksan. Hustaw ni nanang mo. Wen ka di, maawatak.
Saan kayo magdanag? Talaga dagiti ang importante ti paggasgastusak. Nay, malmalpas mo gaya mo na ita ipapaaramid mo anak. Talaga na daras ti trabaho na da maaramat a kwarta. Kurang nga rodon tatang. Iso nga awagak manon ni Robert. Tap nagpawit manon, tani. Adapay gaya materialis a masapol agatangan. Apay no ituloy mong tulaeng ngayon inton agpawit manin nila kay mau. Kakaasimot na agiremedyo manan iti ipawit na ka. Sa paisaan pa na danon ti sweldo da. Adda kwarta na dayjay tatang. Imposible nga awan. Adda urnong ni Robert ijay Saudi. Kasta kanayon ti mapaspasamak tunggal agsweldo ti asawak manang Emmy. Adda kanayon ipaaramid ko wenno gatangek. Iso ka daw yan akurang ti maipawpawit ti asawak. Sang kaibaga namot ket di amasapol nga agimped ken agurnungak tapno uray anya kano ti mapasamak. Addan to kautan mi para iti kasapulan mi wano anyaman nga emergency adumteng. Ngem natangken ti ulok manang, tanagsam makedak akanayon nga adda maipawit ti asawak. Hello, Robert, lakay. Imawagak, tay palagip ko kumaadandanin kasangay ti anak ta. Aywan bakit? Tsak nalipatan day ta. Kayat ko mga imbitaron dagiti kaaruba tayo nga daan nakda. Tapno naragsak mo't ati kasangay ti anak ta. Di agsagana kayong tundi tabalay. Day tangarod ti bagak kumakan ka. Kayat ko nga iti kumamay sa fast food chain ti pakaangayan ti birthday ti anak ta. Nagkanbasa kon, kat ada na ipareserve kon. Kasta ka di? Wan, lakay. Isong agi patulod kanton ti pagbayad ko iti nagpareserbaak. Wala, bakit? Pauwitan ka dagos. Ay na, agyaman naklakay. Sigurado naragsak to ti birthday ti anak ta. Sayang laang tawan ka ditoy. Saan mo maimatangan ti kasangay ti anak ta? Sa nabali bakit? Di napatag. Masilibraran ti kasangay ti anak ta. Ay, sige nga rod lakay. Urayat ti ipawit mo Bye! Anya ti kunam anak ko. Iti fast food chain ti pakaangayan ti kasangay ti apo ko. Wen tatang, apay ka di? Nay, saan nga ta nagastos unay day ta anak ko? Wen nga road, amo ka din ni Robert day ta planom anak ko. Wen nanang, tatang, kinapudno na, or-urayo kunti pawit na akwarta, tapno mabayada kunti reservation ko. Ay na anak ko, dakkel manon agastos day ta nga inaramid mo. Kakaasi mo ti asawa amang manggad ijay Saudi. Idento ta si ka, day talagas gastos ti ar-aramidam.
Nanang, para matla iti anak mi dayto nga aramidek. Kasangay na nga rod. Kat kayat ko nga imbitaran amin dagiti addaanak na akaaruba tayo. Saan nga ta pa nagpalangguad day tangar aramide maun Mayra? Ni tatang met, kayat ko laang anaragsakto ti kasangay ti apo ko yo. Nasaya at matay mawag kalakay. Inton bigatan ti kasangay ti anak ta. Bakit? Ni, apay lakay. Agsakit ka kadi. Apay akas ta ti boses mo. Madandanagan lang amin, Mayra. Apay aya, anya ti napasamak. Mayra, agigkap day ti trabahador dito'y kumpanya nga ayan ko. Anya? Kat? May saka ka dagiti maikat, Robert? Awan pa'y matkit di timbagada. Ngam, saksak bayak lang ti posible mapasamak. Ay, basta saan ka nga agpanunot iti negatibo? Saan ka ang maikat iti trabahom? Sabay lang kumaa. Taure dagiti kakadwak dito ikat madantanagan da. Amangan numapawit kami at na oras. Saan mo apanunutan day talakay? Amok! Saan ka ang maikat iti trabahom? Mayra, bakit? Ha? Robert? Adda ka? Wan Mayra, nagawid ak. Apay aday mo imbagbaga nga agawid ka. Sinabat na ka kumay di airport. Saanin? Talaga nga inarantak tinagawid adiyo mo. Tapno saan kayo nga aggastos iti pa ng sabat yung kanyak. Oh, di nakadipastra kan. Ay, oo mo nagkalakay. Ay na, mailiwak at talaga kan. Oray siyakmat Ayan ti anak ta. Dananang kan tatangay. Remor ni tatang. Dananang kan ti anak ta, adada iti siled. Isursuro ni nanang ti anak ta iti assignment na. Ay na, sigurado amakla at dalakit di. Iti sorpresa nga idadatang mo, lakay. Kalaat ti panagawid ti asawak manang Emmy. Naklaat kami amin, tadi na imbaga nga agawid gayam. Ngam ti dimi ni namnama, may sagayam ti asawak kadagiti na ikat iti kumpanya apag trab-trabahuan na iti Saudi. Naklaat pati dananang kentatang iti napasamak, ngam saan kami anaawanan iti namnama manang. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagbirok ti asawak iti pagtrabahuan na dito'y pagilian tayo.
Subsublin da kiti nag-applyak bakit? Barang maala ako, tapno makarugiak mo ting nagtrabaho. Wen lakay, saan ka maawanan itinamnama? Addan tulat ta. Narigat lang amin ti mangrugi bakit? Ay, pasensya ka na, tadyak mo't ninamnama akas ti mapasama kanya kiti Saudi. Kunak nagbayagak ejay, tapno maipaayan kayo kumay tinasaysayata pa nagbiag. Sana bali, agtinulong ta. Di ka madanagan. Manang nga asi ti Diyos. Myra, adala ko makayat ko adamagan gan ka. Anya day jay? Nakaurnong ka kadimot laeng manipod ka dagitimpat patulod ko aswildok kan ka. Ha? Bakit? Pagdamdamagan ka, ada ka di urnong mo? Awan nga rod, lakay. Ha? Nakita mo tinapanan na saan ka di? Naipatarimaan ko day ti balay. Saanon akas iti pinanawam idi? Uray basit lang agatad? Awan la ka din tinaidulin mo, Myra? Awan. Diyak mo't ninamnama mapasamak kan katikas jay. Dahito yun ti kanayan kong ibagakin ka edi. Nga agurnong ka. Tadi tay amo na anya dagiti sumarno ang mapasamak. Kasano ngay na dakalata pagkasapulan. Pangalaan tayo ngay. Kat awan pa mo tinabiro ka katrabahok. Pasensya kan, Robert. Ay na, masyanak iti manugang tabakat. Uray siya ka. Kalaat mo't tinapasamak. Daitan, di kanayon ko nga ipalagip kan ni Myra. Saan na anamnamaan, akanayon nga da ija abroad nila kay na. Masapol nga daornong na, tanoan na mapasamak akastaw, saan da nga agbanag ang nakakaasay. Lakay. Anya nga ita, napasama kan. Kasi pa iti manugang tangag berberok iti trabaho na. No kumada ornong ti anak ta, di ore aginanapay kumamat ni Robert. Amo kakalpasan dagiti napasamak kan kuha na ijay sauday. Madipay latirik nana. Mapalpaliiw ko mat day talakay. Kanayon ama imay-mayeng. Ngarud Naunag akanayon ti pampanunutan na. Ay, unay mo't ngaminan ti kasdaya na pasamak aya. Ay, saan tayo mo't kiti atengel dagiti pagtag. So nga ti kasayatan nga ramidin tayo bakit? Agkararag tayo Asapay la kumata makasapol mo't langan iti trabaho ni Robert. Apayan anak ko, anyat mapaspasamakan ka. Apay nagmamayo ka. I feel so cold, Mommy. I'm trembling. Anya? I don't feel well, Mommy. I'm sick. Ay, sus, apayan ngay. Oh my God, anak ko. Mapantay dyan si Led. Oh my God. Naimbag ta si Mangpet kan Robert. Nagngato ti gurigor ti anak ta. Anya? Itay si Mangpet, agmamayo. Kuna na ama ditirik nana. Ni, masapol nga ipanta na iti ospital ta anak ta. Awan kwarta tayo. Myra, saan mo na panunutan da ita?
Ti importante, may panidya ospital ta anak ta. Makamuak to nga agiremedyo iti mabusbos. Mabit lang, mga yabak iti pagluganan tayo. Ipanta ni ospital ta anak ta. Lakay, nadengge ti anak ta. Imbaglaangan ta na itaray ta adagos ti ospital. Di ka nagdanag. Adan dito ospital ta anak ta. Madaman na tamtamingan dagiti doktor. Basol ko amin da ito'y. No sa anak ko maagas ta durunay. Ada ko makwarta mausar dito ospital. Saan ka kumakakaasi nga agiremedyo iti busbuson ta dito'y? Di mon panunutan day jay. Ti importante, ada dito yun ta anak ta. Kat awanan ti rumbo nga pagdanagan ta. Robert. Di mon pabasulan ti bagim. Adamat basol ko. Sa anak ka nagurnong idadaak pa ilangan di Saudi. Impawit ko kan kati amin na swildok. Hanggang sana bali. Amutan to niton sumaruno, Mayra. Ang yaman at tanawatan na Robert. No sa bali lang at ang asawa. Ang mga noinsinan akon, gapoy tinaramid ko. Asawa ka, Mayra. Rumbang lang asyak to umuna ang makaawat kan ka. Katagbalin ko man eleksyon kadata da ito'y anapasamak. Asaan lang nga iti agdama ti rumbang apanunutan. No di kat iraman akanayon ti masakbayan. Nanang, tatang, ada kamin. Ay bakit adan ti apo ko ta? Nairuwardan iti ospital. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tanakalasat iti pagad ti apo ko ta. Awanan ti rumbang nga pagdanagan nyo, nanang, tatang. Naimbagan ti apo ko yaw. Ay na, agyaman kami matkan ka, barok. Gapo iti kinasaya at mo. Kalpasan dagiti napasamak. Nagtalinaad ka man nakaawat nga asawa ka ni Mayra. Huwag nga agpay sa Robert. Na kami pa'y mabainan nga po iti napasamak. Ang mga pampanunuta masaan mi pinalagipan ni Mayra nga anak may. Libatin yun dahi tatang. Agyaman akmot kada kayo Tada kayo anang taraba iti pamilya. Kabayatan ti kaawan ko iti denada. Adagayam na pintas sa damang nga ibagak kada kayo. Ha? Anya day siya, Robert? Mayra, bakit? Nanang, tatang, aday mawag ka niya kitay. Ti sekretarya ti kumpanya nag-aplayak. Naawatak ka nun iti trabaho nga inaplayak. Ha? Agpay sa Robert? Agyaman na, Diyos ko. Ay nasayatan na magdayta. Wun nga road. Ala, aginana kayo, tagluto ni nanang yo, iti pagsasanguan tayo. Silibraran tayo, ti kinaimbag kada tayo, ti Diyos. Nakalasat iti paggad ti anak ko, kan naawat iti trabaho nila kay ko. Dagita ti parabor nga impaay ti Diyos iti pamilyami manang Emi. Agyaman akmet tanada anak iti man nakaawat nga asawa,
Nga itilaksid dagiti nagkurangak, nagtalinaed ti kinapatag ko kankwana. Ita adda natalgad at trabaho ti asawak, kat awanan ti plano na pay nga agsubli iti ballasiw taaw. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Myra. Myra, pagayam ko, napintas ti pakasaritaam. Ken husto ti kunam, apakaagsawan, itinabalitukan nga adal. Talaga nagasat ka, taman nakaawat, ken manang ipatag ti asawam, nga itilaksid dagiti nagdalanan nyo apan nubok, nagtalinaed anabigket ti panagdadanggay yo asang kapamilya. Sapay la kuma tamataginayon ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kenkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Ne, nasapa ka mo ta si Mang Patita, Chris. Wanela, nasapa nalpas dagiti trabaho di office. Kaya naggapo kami ni Timay sa client. Idinalpas kami nag-meeting. Nagdiretso ako na nagawid. Kumusta mo ti sales yu ita? Mas daw kami nga ro tagalatang imato ti sales me. Ado tagatang itilugan. Isa nakarkaro man itanti traffic. Hanggang no para kada kami, syempre, advantage mi dayjay. Ta bigla nakabawi kami iti sales kalpasan ti pandemic. O, di nasaya at no kasta? Kan, saan ka di? Amay saka kadagiti pagpilpilyan da ma-promote a manager ti kumpanyayo? Isupay nga ro day tati may sa arason na apay nagawid ka nasapa. Ada ngamin ipadamag ko kon ka. Anya day jay? Good news ka di dayta. Anya ti panagkunam. Mabalin ka di ibagamon. Magagaran ako na makaamon o anya day tang ipadamag mo. Amumin na sino tagbali na manager mi, bakit? Ha? Nakapili dan? Sino ngay? Sino pa'y kuma? Siyempre, ito'y asawam Anya? Wow! Oh, agyaman ak, Diyos ko. Congrats, Chris. Thank you. Talaga mo't deserving kang agbalin ang manager. Tanagagat kang agtrabaho. Ay no, maragsakan at parakan ka. Para kada kayo dito a promotion ko, Ella. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't langan ti amin arigat ko. Agyaman tayo iti Diyos. May samanan aparabor ti impaay na iti pamilya tayo. Mommy, apay very happy ni Daddy. Adaming good news na anak. Anya, Mommy? Na-promote ni Dadim iti work na. Manager ni Dadim, anak. Wow, very good ni Daddy, Mommy. Wan, iso asika, lalaingam di school mo Tapno adamat ganas ni Dadim magtrabaho. Of course, Mommy. Very good KJ school. Amok mo't dayjay anak. Nagngangaton sa mo ti grades mo. Manaken ni Daddy, Mommy. Ha? Apay? Ni Dadim la tinagmanaam? Siyempre, pati ka ni Mami Of course, Mommy. Both of you. No, sige Rod, isagana tanti kanan tayo. Sigurado ang mabisina ni Dadim. Nakainanamot siguron. Ni
ni tatang mo umawawag. Sumbatak. Hello, tatang. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Apay ngay mawag kayo. Ada ka din napasamak ka ni nanang? Awan, anak ko. Ipakaamok la ko nga agluwas kami ama banditayan niyaw. O may kami man mo't umiliw ka na kayaw, anak. Ay kat nagsaya aton ngay tatang. Nasaya at man ta na panunot yung ti agbakasyon dito ayan mi. Kaano kayo ngay nga umay? Intun bigat, anak ko. Ay, magagaran ni nanang mo ama bandita. Hindi pala na minsan nga daw may bagbagana nga awagan ka. Apay nga min ay anas kan nga umawag kayo pay. Nagbiyahe kayo kumalatan tatang. Ipakadam ni paimot, anak. Kababain mo't ita asawam. Masapul nga ipakadam paimot akin kuana. Ala ni tatang, saan kayo mo ta sa bali kada kami? Kay kayat tupay ni Chris, nagpasyar kayo ditoy. Alang nga raw, umay kami intun bigat, anak ko, Pakibagamlaan kan ni Chris. Wan tatang, urayan may ti isasangpot yo. Imawag gayam itay ni tatang, Chris. Apay ka no? Ipakadak kanukan ka nga umay dagbakasyon ditoy. Takailiw da kanon ti anak ta. Kato may dalayang Apay ayan, as kang ipakada dapay. Amumot ni tatangan. Mabain kanukan ka. Iso ngay mawag ngay muna tap na may bagak kanukan ka. Sige, paumayom ida ditoy. Tap na makaaliwak sa idamit. Nangruna ni nanang. Wan, imbagakon. Inton bigat da ka nga umay. Sigurado maragsakan damot no maamuan da na promote ka iti trabahom. Kat sikat ti boss itan. Medyo pressured lang, bakit? Angam kabailak. Itapay ang nagunod kung ti tartari gagayak. Wan mat, si kapay. Kabailam da ita. Nagragsak nga ron ti anak tay di imbagakken ko ana. Ag-celebrate tayong to, Ella. Apag iso, adan to dananang kandatang mo. Naragragsak to ti selebrasyon. Na-promote ti asawak iti kumpanya a pagpapaayan na manang Emmy. Nagagat ngamin ti asawak no maipapan iti trabaho. Iso napili nga agmalin ang manager iti kumpanyada. Iso na laeng tanakarkaron nga ado ti panawon na iti ayan ti trabaho na. Jack ilibak manang, rimang ay ti biagmi idingim mato ti posisyon ti asawak. Tamalaksid anangat nga to ti sweldo na, ado pa'y dagiti incentives a maalala na. Ngem adda babalawag kan kwa namanang. Di na ibagbaga numano a talaga ti sweldo na. Ikanaklatan iti igatang ko kadagiti kasapulan dito'y balay, kan para iti savings me. Kan malaksid iti dayta, di na kami pa'y iyam amo iti anak na, kadagiti empleyado iti opisina na. Nay, inahin mo dahil iti savings tayo, Ella. Kaya nato iti igatang mo kadagiti masapsapol dito balay. Siyakton di makamong agbayad kadagiti city services tayo. Sige tani, awanon ti abasto tayo. Masapul a talaga ti mapanan iji tiyandaan, kan iji grocery. Talagang awanan tanagado tayo umot ngamin dito'y balay. Ngamin, at damanin dito'y balay ng agbakbakasyon datatang mo.
Kaano dayang agawid? Ha? Apay, Chris? Ada ka di problema iti panagbakasyon manen dito'y dagiti dadakkel ko? Kasano, kat masansan matan yung may dagbakasyon dito'y. Sapay bakasyon grande matan ti aramiden da. Kaslawan matan ti panggap da agawid. Ha? Di makil ti budget tayo, tananayunan tayo diti balay. Di sikat ti mangibagang agawid dan no kabailam. Manumot laangan nga iti kananda iti inaldaw. Kat adumot ti maitultulong da kadagiti trabaho diti balay. Saan da dagiti klase ti tao nga agpabpabisita? Aguray ka man. Apay nga asyak ti bilinam amang ibaga kadakwada. Sika kaya't maarumwara ka na alas ti ugalit, kasjay? Saan ka di? Na, Apayakas ta ka mutin. Apayakas ta mutin ti ugalim. Bimak ng kalaang. Nagbaliw ka Huston! Adakan ka no kasano ang mapaawid mo dagiti dadakkel mo. Diyak kaya tagpakan iti sangaili iti tong palbiag ko. Apay nga takas di matan ti ugali ni Chris. Nagalas matan. Naparaburan lang iti napintas agasat. Nagbaliw matan ti ugali na. Nagsayaat mat no kasangsango na datatang kananang. Ngaminton nakatalikod Sa balin ti dyan na. Siyak matan ti apaan na. Siya kun ti pagbalatakan ti amin. Kanayon pa yan napudot ti ulo na. Sala na saya at ti Jarna no kasangsango na ti anak mi. Naglaing nga agpamarang. Diyos ko. Makamukan iti asawak. Sapay ko ma. Tasaan alamutan ti kinarang ay ti biyag anan na namon na ita. Amok ano si ka tinaggunay. Apag kanito laeng, mabalin ang mapukaw amin dagita parabor nga dakan kwa na. Makamukan kan kwa na, Diyos ko. Ikam kuma iti tsansa na nga agbalbaliw. Anak ko, nakailiw kami mutain. Kan medyo nabayag na tinauda pa nagbakasyon mi diti balayaw. So nga imbagak kan ni nanang mo nga agawid kami. Ay, wan anak ko, kababainan kan nila kay mo. Abangan no ibaga nakit di agun-gundawayan may ti kinasingpot na. Nanang? Wan nagpaiso anak. Awan makunami kan nila kay mo, ta nakasingsingpat kan managparabor. Nagasat ka iti asawa, Mela. Uwan nga rod tatang. Ang talaga ka di akayat yun ti agawid? Wan anak ko. Baliwan minto manen ati umay. Baka mabalin nga awagam laangan ni Chris. Ta ibagam nga agawid kami. Di min mauray ti panagawid na. Ta mga numarabyan kami ang makasangpot ijay balay. Wan nga agpaiso anak. Saan kami matan ang nakapakada idirabi ta nasapan samot ang naturog. Wan tatang, nabanog ngamin. Adoonay kanuti inaramid da iji opisina da. Ang sana bale, basta ibagak tulatan ang nagawid kayon. Ang mga nubisi, kat di naman sa parasong batan ti telepono na. Alang nga rod anak ko, taagrubwat kami. Ibagam tumutan iti apo ko may. Wan tatang, aganad kayo iti panagbiyahe yo Umawag kayo, apaman ang makasangpot kayo iji balay.
Nagawid dan da lola kan lolom anak ko. Baliwan dan to kanulaangan ti umay man na nagbakasyon. Ay, apay ngay, Mami. Anak, adu mo't tinapanawan da iji balay. Narigat mo't ano kanayon nga awan tao ijay. Sapay imbilin da laang iti karuba iji balay tayo. Okay, Mami. Ni Daddy ngay. Ay, madamdama pa'y ni Dadim. Apay, ada ibagam kan kwa na? Miss kun ni Daddy. Sana bale, Sunday no bigat. Apaman amalpas tayo nga ag-church, ibagak nga ipasyar da ka ni Dadim iji mall. Kat ipagatang bunto dagiti kayat mo apagatang. Yehey! Excited akon, Mami! Sikat talaga. Siyempre, kanayon abisi ita ni Dadim, gapo ta ison ti manager iti kumpanyada. Adon ti responsibilidad na anas kan asangwan na. Ngem, masapul nga dalata time na tapno ipasyar na ka. Wala, Mami. O sige nga Rod, umay kan, tagmerienda ka pa'y anak ko. Naladaw ka mo't nakaawid ita. At the business meeting ko itay, nag-dinner kami matan. Ayan ni Mitch. Nakaturugan. Adagayang bilin na. Ipasyar mo to kano inton bigat. Uwan mata. Busy ak ngamin kadagiti naglabas ng aldaw. Isadyak pa din nasa asikaso tanak ta. Wan gayam. Nagawi doon dananang kan tatang. Saan daan nakapakada kan kay dirabii. Tadida ka kayat asingaan. Naturog kamot ngamin adagos. Nasayat mo siguro awan mo tanti makunada. Tay tinauda pa nagbakasyon da ditoy. Nagbayag da. Agyaman da kano iti kinasingpet mo kadakwada. Rumbang lang ha. Basta saan na ka na yun. Saan ko apit-pitutin ti kwarta gas-gasto sa kitinal daw. Oh, amangan mo't no kumpurmi man laditan din pabalon mo kadakwada. Awan to man nagyan jerefen. Di kagdanag. Awan impabalon ko kadakwada. Amok ngamin nga agungat ka manen. Rumbang lang ha. Pinakan mo lang arod idan iti nagbayag pa nagstay da diti balay. Pabalunan pa ilay da. Kanuan gayam. I-check kung to mo di ATM ta. Kaya't ko lang maamuan numanong tilinaon na. Ama ano kinisayam kit di mo. Nagbaliw anamin pinsan ti ugali ti asawak manang Emmy. Apaman a medyo immalwan ti kasasaad mi iti biyag. Tinasakit, saan nga ammo dagiti dadakkel ko, asungani ti ipakpakita na no kasango na ida, ken no nakatalikod da. Siyak ti kakaasi nga agab-absorb iti amin manang. Kayat ko kumamot nga iparaman kadagiti dadakkel ko tinamay, akas iti mapaspasarak. Ngamjak pulos maaramid, gaputadyak kayat nga iso ti pagapaan mi nga agasawa. Nagbalin anaimot ni Chris, manang Emmy. Kayat na pa'y amakita dagiti makmakan nga ag-expire, ngam ti ipadawat na. No dadduma, agbasbasolak pa yan manang, gaputa itaktakaw ko nga ipadawat dagiti makmakan, wenno dadduma agamit, ngem ti maperdi, wenno maipaspasuli laeng. Galante ni Chris iti sabali a tao, ngem no iti pamilyak, naimot. No dadduma, jakmat mababalaw ti asawak, tasaan anabigket ti relasyon da nga agpapamilya. Saan akas kada kami nga uray addaan kamin iti pamilya, naasidag kami latta iti tunggal maysa.
Hello, Tatang. Kumusta kayon ngay? Nasaya at mo't anak ko. Kumusta ngay mo't dagiti agamam? Okay damat, Tatang. Ayun gayam, naimbag tayo mawag ka, Ela. At kami di pakpakaasin ni Antim Amaringkan ka. Ha? Anya day jay, Tatang? Maupira ngamin ni Uncle mo kat kurang ti kwartada. No mabalin ka na o bumulod na kumapailaan ka na kayaw. Ta bayadan damot lang itong panag-aapay. Ala, kaasimot nga rod ni Uncle, Tatang. O, sige, ibagak day ta ka ni Chris. Di kay agdanag. Aramidak amin akabaelak at tumulong kada anti. Ay na, agyaman anak ko. Alat ay bagak ni Antay, tapno may pa-schedule dan ti operasyon ni Uncle mo. Uwan, Tatang. Awagan kayong tumanan. Anya nga ti Aramidak. Sigurado nga adun tumanan ti sao ni Chris. No ibagak ti may papan iti bulbuludon ni Ante Akwarta para iti operasyon ni Uncle. Jakmat mabalin abaybayan ida. Kasla may kadwan nga inak ni Auntie Maring. Gapo iti panang tagtagibi na kanyak iti ubingak. Sapay ti amudak at naparabor ni Chris. Di dala mo akakaasi akamang kalkalub iti dakas nga aramid na. Ti amuda, naragsak ti pamilyami. Di dala mo apuro pamarang ti pakpakita ti asawa kadakwada. Makamuditan. Basta garamid akiti pamuspusan. Jak mabalin abaybayan daan ti. Anya ti kunam? Bumulbulod da Antim Amaring iti kwarta? Uwan ko ma, Chris. Maopera kami ni Uncle. Kat kurang kano ti kwartada. Ni, apay nga asyak. Awan ka din ti sabali ang mabalinda bumuludan? Sika ngamin ti kasit gan ang mabalinda bumuludan. Kan amudamot ngamin nga da ka ba ulam? Apay, nalakaya ti basta agi pa utang latan. Saan mo ta sabali at tao da, Auntie? Kasla may kadwa nga inak ni Auntie Maring. Kan bayadan damot laeng, apaman ang makaapit da. Day takot ti jak magustuhan ken kaela. No partidom, kasla kalasi nga baknang. Apay, adaya trabaho. Siyak ti mang pakpakan ken ka, saan ka di? Rumbang laeng apakanon nak, gaputa asawa nak. Ni, Anya ti pagkit-kita am kanyak. Babaunan di ti balay. Nagsakit mo ti panagsasaom, Chris. Naipayan ka lang itinapintas agasat. Nalipata mo no sa dino tinaggapwam. Saan nakanapidot laeng no sa dino dita? Nagapuak mo't iti disente a pamilya. Ada trabahok idi. Ngamanya tinaramid mo. Pinagsardang naksan ka di. Tapno adala ang mga sikaso kan agserbi kada kayo iti anak ta. Asawa na, Chris. Sa anak ababaunan iti day ti abalay. Tanangam kumamot ti panagsasaom. kadula amin nga bagbagam. Sikat agi remedyo no kayat mo idatulungan. Tano siyak, awan ti may pautang ko. Talaga natangken ti puso ni Chris. Awan apulos asi na iti tao nga kasapulan. Kaasimot da Auntie Maring. Siya kun timang tad iti bulbuludan da. Adamot urnong ko uray kaskasano. Diyak laangan ibagbaga kadakwada. Asan ang nagtaod ka ni Chris ti itad ko ka ni Auntie. Diyak kaya't ama perdi tinapintas nga imahe na iti pamilyak.
tauray anya pa iti mapaspasamak. Asawak latta ni Chris. Diyak kayat nga umadayo tirik nada kan kuana. Ay ayatag ti asawak. Iso kayat ko nga ilintag dagiti madi nga aramid na. Nay, adda ka mo't anak ko. Imayak tatang. Tapno siya kon amis mo timangtad itigatad abulbuludo ni Auntie Maring. Ay na, agyaman na kaila. Talaga ada kayo tinamnamaan ni Ante makatulong kadakwada. Wen tatang. Amo yumot at talaga ana si dagtirik na kada Auntie Maring. Gaputa kaslamay kadwa nga inakon. Ay baglaangin ata nagsingpot ka nagsaya at di asawam. Talaga ama nagtulong ni Chris, anak ko. Ha? Uwan tatang. Iso pa'y nga rin tinang ibaga nga umay ko itulod to'y kwarta. Tapno adadagos mausar da Auntie Maring. Ay na, naggasat ka talaga kan ni Chris, Ella. Saan ka nagkamali anak asawa kan kuha na anak ko? Sa paila ko mata agtultuloy ti parabor ti Diyos kada kayo iti asawam. Tanuman nagtulong ti tao at adupe a parabor ti sumangbay kan kuana. Daita ti tandaanam, Ella. Siya kon tinagremedyo iti kwarta nga inted ko iti panginaek manang Emmy. Naimbaglaangan taada dagiti gundaway ang makaiduli nakmet kadagiti it-ited ni Chris nga asawak. Nabaligi tinagbalin nga operasyon ti pangamaek. Kat kastaunay a panagyaman da iti naitulong mi kadakwada. Nagtalinaed nga rod iti pamati da at ti asawak tinagtaudan ti kwarta nga inaramat da. Jak ilibak manang. Adda dagiti gundaway akayat kon nga ibaga kadagiti dadakkel ko ti madi nga ugali ti asawak. Ngem jak pulos maaramid. Gaputamang namnamaak nga agbalbaliw tumetlaeng ni Chris. Kanayon ko nga ikararag iti Diyos asapay kuma taagbalbaliw ti asawak. Tapno saan nga ibabawi ti namarswa dagiti parabor nga impaay na kenkwana. Amok nga awan imposible no dawatem ti kaasi ti namarswa manang Emmy. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ella. Pagayam nga Ella, nagrigat ti sasaadem pagayam ko. Kasla kala napatingaan ti dua nga agtupto pa abato. Ti asawam, ken dagiti dadakkel mo. Ngem bilibak iti kinatibker mo pagayam ko. Tauray agkakasakit asao ti ipalpalakam ken ka ti asawam, agtaltali na idlat ta tinalabes a panagayat mo kan kuana. Ken kabailam akaluban dagiti aramid na asaan a nasayaat kadagiti dadakkel ken partidos mo. Dayawen ka iti dayta kababalin mo. Ikarkararag ko asapay kuma taagbaliwan ti asawam tapno agbalinen anaan nayas ken naragsak ti binukelyo a pamilya. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo.